Ja Ondřej Hejma a je to môj druh Štěpán Rybár. Tak. I my dva pašli autostopom v mieste i z Prahy v Nepal. My napísali knihu. Prevodčiky urobili ruský version. A Anton i Tolik pačítali, nás našli na internetu, protože u nich projekt Ukrainien, takový videoblog malinký, tak to očeň charoší my slyšeli, takže check it out. A já očeň šťastlivý to mohu skazať i uvidět, že Autostop vždy živ. Thanks to you. Спасибо. Спасибо вам. Ой. Чего? Так. Иди за то. So we did it in Russian, you know. No.